Belo, pulito. Sono le 29. Assieme nella discesa tra i castelli superiore ed inferiore.